oras shalom ma dihita salhutna. Hatani debata dihita di bagasan sadarion Kamis 22 Februari 2024. Imana tersurat di Matius 14 ayat 27. Nama dok songonon. Jadi dung saut di pamuli nakok ma sasadasa tudolok martangiang. Asa dung bot ari olan sahala nama disi. Ido sahatna. Hurian itu hatta di bagasan lungun di roha do Yesus dung sahat barita tu ibana naung mate si Yohanes Padidi. Alai nang pesongoni dang macohot ibana mangula ulauna. Di pamalum do akan amarsahit mangajari tu akan atorop. Jalamasa do halongangan alani hasatiaon na tu debata tinorhon ni pangulaon na. Dung diula salhut nai di pasahak matu debata akan namasa dohot pangulaon nai marhite tangiang. Boy do tahilala mor do semangat laho mangula ulaon molo masa lungun ni roha. Diba adong do nama baheni gabi sidalian asa marleba di ulaon na. Jepang do pangajarion laho patuguhon roha asa marsihohot di ulaon na denggan. Manang ahape namasa. Ido mutihan na arga si peopon marhite turpuk sadarion. Sakap di debata laho manopa julmai laho mangulahon parsuruan na. Dalan patulusoni boy do Jepang akan na mangarsahi roha. Na mangela roha asa lamleba. Alai molo marsihoho do di parsuruan ni Tuhani. Jepang do aka halongangan nagabe dalan patuduhon huaso ni debata tu aka na humaliang. Molo songon gido hape tapatuduhon maholong ni rohata tu debata marhite na toktong mangula parsuruan ni Tuhani. Ima papatarhon harajon na tu sadok portibion manang di dia pehita maringanan. Nang debata pe di halomohod do marnida ulaon ni halak na marsitutu jala marsihohot tu parsuruan ni. Dang marisuang halujaon ni akan na marsihohot di bagasan ulaon ni Tuhani. Songoni manang hita naung majalo ulaon ni siat debata. Asala marsihohot hita di parsuruan ni. Konhot do nang parsaorata dohot debata. Amin. Ali amang nagok asini roha jala parasi roha bolon. Nunga ditotopok ko arian dohok burngin laho mangguhi portibion. Nuaing pe naro nama arian. Songon mataniari na bicar siap purba. Songoni manian marsinodang hatam
di bagasan rohakku. Nunga dibuhi suara satuk portibion, songon biru-biru na manuju japalan na loma. Songon ima nang rohakku naing hehe jala mangula sa luhut ulaw. Namangido maahus yan asmi roham. Paluas maahu jonok tuto pinisunge hanguluan ni. Molo mahuwasaw. Paluas maahu minum yan ay kabar asmi roham. Di parsito nga ang nimingguon. Nung nga radi rohakku. Paborhat maahu di bagasan kolong ni. Ay nung nga huyida haduaw na umilaw. Di bagasan Kristus Jesus anak kahulungan ni. Amin. Terima kasih telah menyaksikan acara ini. Mari dukung acara ini melalui doa dan partisipasi kita untuk mensubscribe. Tekan juga tombol lonceng untuk memberitahu bahwa Anda mendapatkan acara yang terbaru. Tuhan memberkati.